Ɛ jɛn nyamɔ. So thurä nɛkɛ ca kɛ jäkä ŋä. Ɛn ɛ kɔn ti gɔw. Ti tɔ amni ɛ la White Army intelligence ca kɛ jäkä ŋä. So cä ruac lɔrä. And let me tell you, my brother and sister, ŋä cä la ruac lɔ la ruac kɛ evidence. Ruac kɛ mi ca jäkä ŋä kä gua̱a̱ny ca ja̱thin bɛ raan jiomɛ ma thuɔ puc nyuun ŋä evidence dɛ bɛ jäkä ŋä and then bɛ kulɛ bɛ lat. Mä guɛyä thi evidence cä la latdä. Mä guɛyä thi thuɔɔ thi rɛy thuɔɔ cä la latdä. Mä guɛyä thi rɛy thuɔɔ cä la latdä. Cä dee gɔany ni raan nyam cä dee pär gɔany lɔrä. Mä tekɛ wee ca gɔany kä biɛ gɔany ji̱ intelligence duŋ White Army. Duŋ da min tekɛ na biɛ gɔany na kɛ wee ŋän latdä ni mɛ ca jäkä ŋä kä ca lat ŋä wee kaŋ makanɛ. Ɛ jɛ gaŋ rɔɔdɛ. So ɛ jɛ ni dan ɛ cɛ juɔnɛ nɛ ciötdɛ ca kam ŋä but cɛ bi lat ni tädi. Ca wee kaŋ makanɛ. Ɛ jɛ gaŋ rɔɔdɛ kä jɛn group Nyanath ɛmɔ. Jɛn ɛ kualɛ nɔn ni Nyanath mi cɛ wä kueth. Yes, tɛ kak derɛ kueth. Cɛ ciötdɛ kɛ puc. Kä cɛ ciötdɛ cɛ nyuɔn nuɔrɛ wä Nyanath kɛnɛ nyamɛ cuali Nyakimɛ. Ɛ lɛt kɛ kɛ wä nɛnɛ ba nuɔrɛ ba kɛ destroy kɛn nyɛrɛ kɔn in ca kuany. Ɛ kɛ wä dɔŋ ciɛ bi nɛn thiäkä guic cɛ gɔaa. Ko kɛn nam ni ti kɔn in ca kuany kä Jubɛ. So run kɛn ɛ muɔlɛ bia jɛ ŋa̱c cä ruac lɔrɛ dɛn tuaŋ ruac lɔrɛ cä raan kä ɛn nɛ mëë ta̱ynɛ. Cɛ Nyanath cɛ mi lat Nyanath ɛ raan amni mëë thilɛ mi cɛ lɛl ci la gak ni ɣän kɛ jɛ Nyanath cu na kueth. Kɛn ɔ Nyanath cu na kɔ jɛ ruac kɛ jɛ mëë politician. Lakin mëë jɛ jiɛn kä nukta bita politician cɛ wä kä nukta amni. A jɛ nan ni nyuɔth a jɛ. Kä nyamɛ bä nyuɔth a jɛ kɛ wä ca kädu wä jɛn. A raan amni mi ca kuany na sukim ca kuany Nyanath yɔ̱ŋ mi ca moc kɛ talpon. Kä jɛ la jäl a kam Gambɛlɛ a ciek a guaŋ mëëdan. Mëëdan a ciek a guaŋ. And then cɛ da kä ga guaŋ ca wä nyɔk a kuën. I think ciɛ läŋ kɛ ca kuën, kɛ ca kuën kä Nasir, something like that. Lakin la jäl ɛn kam mɔ la wɛɛkɛ bɛ wä ni thorow bɛ jiɛn jɛ nin bɛ wä rɛth jɛ nin bɛ wä rɛth ga guaŋ jɛ nin bɛ wä rɛth ni Gambɛlɛ bɛ wä luny jɔw jɛn jäl ɛn kam mɔ ŋäc jɛ. Kä la jälɛ kɛɛl kɛ rɛy White Army but ca mi kɛ talpon ni ti bɛ kulɛ naŋ rɛc. So ɛ jɛ nan in dee lar yɛn ɔ. Ɛ jɛ in dee lar yɛn ɔ nɔ. So ɛ jɛ nan ben kä yɛ. Cä jɛ bi loc cɛ nɛn cɛ rɛ mi cɛ gɔr cɛ rɔɔdɛ gɔr support Honorable Nyanath, Sarah Nyanath cɛ bi loc bä ji̱ ram mɛ ji̱ ram kumɛ yɛ support kɛ ji̱ ram mɛ kɛ ji̱ Nyanath bä cɛ bi loc kɛ cɛ nɛn ɛn commando mi ci gɔr kam lead the war. Ɛn ben dee derɛ lo. Ben mɛ gɔr mɔ derɛ lo ben bia lo mi wa wä ben. Ben ci ŋä cɛ kɛ bä ram na la kɔak kɛ cɛ bä ram na la wä but nɛn ɛ wa yieen a te position mɛ gɔr ben dee thilɛ mal kä thilɛ position mɛ gɔr. Bändä go̱l lɛ anuɔrä. Bia jiɛn thi nyin ja̱a̱ŋ. That's it. Thilɛ ja̱a̱ŋ mi go̱o̱rä kɛ lɛ anuɔrä bändä. Bändä mi go̱o̱rä mɔ cɔl den tuaŋ bɛrɛ, den tuaŋ bɛrɛ, den tuaŋ bɛrɛ, den tuaŋ bɛrɛ. Den tuaŋ bɛrɛ bɛ bi ban ŋu bɛ lɛl kɔn ji̱. Ɛŋän cäŋ cä ben a di pany dɛl a wi̱i̱ ɛn ji̱n den tuaŋ luc ni jɔw. Bɛl bia te riɛk ɛ liɛp den tuaŋ luc ni jɔw. So ŋän ci ŋän ɛ wur ma simple Nyanath yɔ̱ŋ. Wërɛ maktab. Wërɛ maktab duŋ biɛl pa̱a̱m. Naŋ ɛn thurɛ dä wä jiöni kɛ wurɛ mɛ ŋa. Wër kä maktab duŋ MI. Min an in tekä gɛ̈ɛ̈dä kɛ maktab in di̱n tekä biɛl pa̱a̱m jiöni kɛ wurɛ mɛ ŋa. Wër kä Mike Mike. Mike Mike in gaŋ kuäär, Mike Mike in an gaŋ kuäär mi ci la git. Wër kä jɛ jiöni jɛ thurɛ mɛ duŋ ŋa. Ji̱n Nyanath yɛn nɛɛku. Wiakä jɛ jiö jɛ wurɛ mɛ ŋa. Wiakä Mike Mike puɔ̱nydɛ pa̱ny, Mike Mike puɔ̱nydɛ pa̱ny. Kä wër kä Gorgori, jiöni Gorgori wurɛ mɛ ŋa. Mänä a ji̱ ɛ pa jiɛn mi ba inɔ wurɛ mi bia jiɛn ja ji̱ ɛ pa iwu jiöni jɛ wurɛ mɛ ŋa. Ram mi nhɔw tëkä kɛ bi jiö cä go̱r bä ruac kui̱dɛ. Ram mi nhɔw rɔɔdɛ kɛ kɛn gaat ti kɔn bi jiö cä go̱r bä ruac kui̱dɛ. Mɛ ji̱ Nyanath mi ti thin is good. Mi ba lar ji̱ wä thieckɛ. Jiöni kɛ nɛnɛ ram mɛ ŋa ba lar ji̱ kɛn. Thi kɔn comment mi dee cɔl ji̱ kɔn ji̱. Kɔn ji̱ thi kɔn comment. Wärɛ bi ɔ luɔc kä video di ba nyɔ jɛ kä ŋä video di ba jɛ kä ji̱ thi kɔn comment kɔn ji̱. Thi kɔn mɛ mat kɔn. Thi kɔn mɛ lim kɔn. Ɛ ji̱n ciɛk. Thi kɔn mɛ mat kɔn kɔn ji̱. Mat kɔn wun ni cieŋ inuɔrɛ jiɛk. Mat kɔn wä kɔk Nuɔ̱ɔ̱rä jɛn gaatdan. Ji̱n mi nyuur rap ciek ciek mi nyuur män diaal ŋu ca kɛ kɛ män ni te kä Jubɛ mɔ. Te män ni ŋuan ti lät kɛn Jubɛ ti tɔ politician ɛŋu ca kɛ kɛ gɔ. Ni ji̱n dee wi̱c wi̱c carɛ gɔaa ji̱n nyan a yɔ̱ŋ dee wi̱c carɛ gɔaa. Män tɔ ŋu ca kɛ kɛ gɔ. Lät kɛ kɛn kumɛ kɛ män Gaa-jiök kɛ män Gaa-jaak kɛ män Pangak kɛ män Lɔkä kɛ män Bintiɛw. Tekɛ nɛ kɛ kɛn kumɛ na lät kɛ. Ɛ män nyier tɛ nyɛ Pangak ti tenɛ kɛ ti länɛ kɛn kumɛ kɛ tɛ nyɛ Gaa-jiök länɛ kɛn kumɛ kɛ tɛ nyɛ Gaa-jaak lä kɛ ŋu ca kɛ gɔ. Ɛŋu ba kɛ ni ji̱ mɔ kɛ ɣöö ji̱n ci thok no̱o̱ŋ kɛ media ci rɔ no̱o̱ŋ kɛ ɣöö ji̱n a duun Nuɔ̱ɔ̱rä ba i̱ lo̱o̱ Nuɔ̱ɔ̱rä. Bi Nuɔ̱ɔ̱rä gak kɛ ji̱. Mi ci la a duun Nuɔ̱ɔ̱rä nya nath koc ci ti thin a pɛn bi ruac bɛ la̱r ji̱ mi ci la a duun Nuɔ̱ɔ̱rä ci rɔ no̱o̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱rä bi na gak kɛ ji̱ puc. But mi thilɛ mi ci lɛr kɛ na ŋam dee wä go̱r ji̱. Ti na ŋu kɛ ji̱. Ji̱n a ji̱n man dapɛ thi ram dee gɔm la lɛr ji̱n ciaŋ la liep ji̱n ciaŋ nya nath ɛ ca go̱r kɛ gadu. Nya nath ŋa ruac in public ruac kɛ na ta pol te cɛ personal. Ɛn ca wä kä personal kä naath. Thi ram la go̱r personal ŋän mi wee kä ji̱ personal. Ɛ wä ji̱n ci rɔɔdu cuɛt kä wä nɛnɛ ɛ ji̱n nɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ dee kä nä cikɛ naath. Dee ji̱ käny dee kä nä dee na biɛt. Ɛ ji̱n ɛnɔ ɛ jɛ ɛn lo̱k nɛ yɛ kä ji̱. Thi kɔn personal. Ŋa̱c ji̱ ŋa̱c jɛ ma ciënu mëë danɛ ca mac. Ŋa̱c ji̱ ŋa̱c ji̱ ma ciënu mëë ca mac ŋa̱c jɛ ma dämuɔrä ma rom. Cɛ kui̱ nya nath ci ji̱ nɛn yio̱w kä ŋä. Can kɔn cieŋ kɛl kɔn ji̱ kɔn jiɛ ranä mi kui̱ jɛ. Wä thi̱i̱ni kɛ ŋua̱dan ta̱tɛ thi̱n kä Jabɛl Diɛŋ kɛ wä naŋ thurɛ juni kɛ ram ɛ ŋa. Kɛn Jabɛl Diɛŋ kɛ mi ta̱tɛ thi̱n juni kɛ ram ɛ ŋa. Ni kɛn thuk inan thuk Jabɛl Diɛŋ kɛ juni kɛ ram ɛ ŋa. Tha̱a̱ŋ a ba wi̱c yɛn jiäk kɛn ba ji̱ a dɔ̱ŋ wä ni ba ji̱ jiök cä go̱rä bä gua̱c kɛ ram ɔ. Mi bä la wur kɛ bi cɔl kä cä bi la wur cä ku la ciek kɛ wala nyan nath cä bi la cɔl cä ku la ciek cä bi cɔl. Ma ji̱n bi cɔl kɛ ɣöö ŋänä ma ji̱n wur cɔl kä cä ku la ciek nyan nath malu. Ɛ ciek cɛ raan jɛn ma ciek dieth nath jɛn ma ji̱n wur ɛl. If you a man, I dare you, you a man, di ŋä diɛɛr ji̱n guiy yɛ ŋän ya pɛl ŋän. Ɛ ji̱n da pɛl ŋän di ŋä diɛɛr ji̱n. Nyan nath yɔ̱ŋ ji̱n a. Ɛ ji̱n politician ŋä yi politic. Ɛŋu why you agitate? Ɛ ji̱n politician di liŋ nä kɛ. Ma ji̱ ram mi gɔaa di rɔɔd woc kɛ media di nyuur ma ji̱n politician ma thok ni politician dial cikɛ bäkɛ la nɔrɔ mɛ ɛ wä lo̱k raan wä ba raan col ɛ wä thok ji̱n ci rɔw pärä kɛ no̱o̱ŋ ji̱ ŋuäk wä pärä kɛ no̱o̱ŋ rɛy mɛy kä lä kä ɛ ko̱ŋ a ithok ja̱a̱n ɛ ja̱a̱n kɛ ciɛ ma dɔɔn ɛ ja̱a̱n nɛ dial ɛ kɔn man a thok ca̱a̱n ɛ ma ciɛ man nɛ kiɛn kɛ ja̱a̱n kä ciɛ man nɛ kiɛn kɛ ja̱a̱n man a nyɔ wulaŋ nɛ ŋu ca kɛ gɔ ŋu la wa kɛ ni ji̱ mɔ. Ko la no̱o̱ŋ ŋuäk kä Abil ji̱ bi rɔ pär go̱r Abil wi̱r ɛ ŋa̱p rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ɛ ŋän nyan a yɔ̱ŋ bi rɔ ŋa̱p ji̱n ŋa̱p bi rɔ kä ruaadu. Cäŋ ci destroy kä pol rɛp ci destroy kä ruaadu rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Thi ram ci destroy kɛ tiet. Ji̱ mur destroy kä ruaadu kɛ tiet. Ɛŋu ci luth bi nyuurɔ. Bi nyuur la mandapä. A duɔ̱ɔ̱r ci ŋiɛth thilɛ wä ci thil mɛ cami walɛ mɛ. La lɔ ju la kuec lɔ ci di̱t kä wä bi bä di̱t jɛ. Cäŋ cɛ thil mɛ cami ci thil position bi position leni jɛ. Ɛn diaal kɔn ci na biɛt nɛ tut kɛ mɛ a wä cuɛ nyuur yɛ biɛt. Ŋu ca kuäth ɔ cuɛ nyuur yɛ biɛt cuɛ nyɛn kɛ nööŋ. Ko cɛ nyuur cɛ wä biɛt. Thil ji̱n thil ji̱ luaŋ. Nyan a yɔ̱ŋ ji̱n bini nyuuri. Nyuuri ramɔ thilɛ ŋu ramɔ tɛ ŋu ramɔ ka jiɔ ruacni ramɔ ka ti ŋu kɛ jɛ. Nyuuri kɛ nyuuri ji̱n ma ji̱n a ji̱n politician a puc nyuuri cɛ nɛ kun puɔc mɛ nyuuri mɔ mäni mɛ yɛ biɛt kun puɔc kärɛ mär bä kuëth kä social media mäni mɛ ya cɔl. Na diaal la nyuur raan bi raan biɛt kä politician ɛ mäni wä ca cɔl. Ɛŋu mɛ näk rɔɔdu mɔ thoŋ rɔɔdu mɔ. Thoŋ rɔ kɛ rɔ a cɛ kɔn. Yat laŋ cu ilɛr jɛ pɛlɛ. Cu ilɛr jɛ pɛlɛ kui̱ ka thim cakɔ rom kɔnɛ jɛ kuɛ jɛn mëëdan tɛkɛ Makal ŋän ta̱a̱ kɛ Jubɛ. La ben jɛn kɛ jal kä Jubɛ bɛ ben ciënɛ kä Jubɛ kä gaat man bɛ rɔ nyɔl luc Makal bɛ wa kinyɛ. Ŋa̱c jɛ gɔaa ŋa̱c jɛ ma jäl kɛ. So jɛn nɛ federal system kui̱ jɛ thilɛ mi ŋäc thilɛ federal system. Ŋäc nɛ state system. Yes, kä state cɛ lät, ca jɛ deny, cɛ lät kä state. Kamɛ jɛ cuɔ̱ndɛ, cɛ ran mac kɛ cuɔ̱ndɛ, cɛ lät kä states of Malakal. Ram mi gɔaa, cɛ nyin cɛ kɛ lät, cɛ na cɛ kɛ luä, cɛ ŋu lɛl. Yes, take a credit. Ca ji̱ woc kɛ credit du. Lakin credit du ciɛ ŋa̱r ŋa̱r an tädi. Ji̱n kui̱ naath. Den tɔaŋ kui̱ jɛ wä cɔl kɛn ji̱ pan ka thi̱ni kɛn amäth ba lɛr ji̱. Ram mi gɔaa mi ŋäc ŋä ben ji̱ ŋän cä go̱r ruac kui̱ den tɔaŋ. Cä ŋä jɛ rɔl wi̱i̱ thiet ben ji̱ cä go̱r bä ruac kui̱ den tɔaŋ. Ko̱ŋä yɛ ŋä wä nɛnɛ anything. Ɛn takɛ revenge mi jiɛ nyan nath yɔ̱ŋ. Let me tell you honestly. Nɛn ja̱a̱ŋ ŋa̱c kɛ ŋa̱c kɛn ta̱a̱ revenge mi jiɛ. Nɛn ta̱a̱ kɛ Juba ta̱a̱ revenge mi jiɛ. I'm not a man nan in kui̱ revenge. Ci ŋinɛ mɛ nan la päär revenge nɛn ni ŋä cärɛ mi kiɛt cärɛ mi ta̱a̱ ni cä revenge cä kui̱. Mɛ ta̱a̱ kä America mɛ ɛ ka̱n jiɛnɛ dɔ̱ŋ ɛ Kuoth ko jalɛ duŋ Kuɔth. Jiäŋä bɛrɛ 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 Africa dee ben lakin jalɛ duŋ Kuɔth. Jal ci raa la pär yuth lɔr bɛ ra yuth lɔr lɔr jalɛ duŋ Kuɔth la moc jɛ plan bi wä nɛ bä bi wä gumian bi lar biɛ wä lar. Jal cɛ duŋ lɔr mɛ yuth lɔr rup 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 no. Ci ŋä ram mɛ käp käp ŋän jɛ lar ji̱ gɔaa ci ŋä ram mɛ käp käp. Ko̱r ɛmɛ kulɛ tuɔɔnɛ jɛn ŋotdɛ ɛn ko̱r. Ci ŋän ɛmɛ käp käp beri ŋän wa ko̱r yɛn ko̱r yɛn ko̱r no. Ci ŋän ɛmɛ käp käp. Takɛ ji̱n bä dee ni dup na dup no. Ci ŋän ɛmɛ käp käp. Ŋän I'm a man of his word. I'm a man mɛ ŋäc cuɔ bi plan dɛ bɛ lɛl in a zero time. Jɛ lar ji̱ gɔaa from today. Takɛ tactic in a zero plan. Päl wä ji̱n ca i̱ ŋi̱eec kä ŋi̱eec ji̱ gurɛlɛ cɛ dee in duun wä gurɛlɛ ni jɛn. Ŋän ŋa̱c jɛ gurɛlɛ. But dee yi mɔ dee pa̱ny ka ŋi̱i̱n ji̱ ŋi̱eec kɛ ji̱ kɛ gurɛlɛ only. So gurɛlɛ tactic ni ca ŋi̱i̱n ji̱ nɛ military conduct duŋ SPLA pa̱ny kui̱ yɛ. Tɛkɛ military tactic mi la ŋi̱eec kɛ dhabit ŋän cä wä kuliyɛ. Tɛkɛ military tactic. Ɛ ta̱a̱ kä African Command Mission wä go̱rɛ African Command Mission ɛ lot ɛ lo̱ŋu. Africam go̱o̱r lon luk ni kɛ South Sudan. I was the head of the open source intelligence in the Republic of South Sudan. Liŋ ni wi̱i̱du nɔnɔ. Kui̱ jɛ meaning dɛ dhatu. Cual yɛ kɛ thok jɛ lar ni jɛ mɛ malumat al maftuha. Ji̱n cu rɔ pär kɛ yur lɔr yu pär yur. Ɛn basketball, I think ɛn basketball ɛmɛ ca lɛlɛ. Ɛ dɛ Lual Dɛŋ, Lual Dɛŋ yɛ mɛ lɛl. Ɛ Lual Dɛŋ bɛ jɛ bɛ naŋ kä nɛy. Ɛŋä ram kɛl, ɛŋä active general secretary. Guɔrä na Cuil Malith, wër ka Cuil Malith Bongol. Wä go̱r a Cuil Malith bi thiec ɛn Lual Dɛŋ joni jɛn ɛ list nɛn tëë wal kä tëë tuɔkä jɛ by stadium ba ri renovate kɛ ŋa̱n ɛ biɛ ciötdɛ wä jɛ kä list ca gɔrɛ James Dɛn Tɔŋ gugulɛ. Mɛ minister kɔnɛ Nadia Rɔb nan kul nɛn mëë dan ciöt kɔ ca kä naŋ kɛɛl cuɔ ciöt Nadia kul naŋ cuɔ ciötdɛ wä päl. Let me tell you mɛ wä ci ran dɔ apply kɔ bi ran la minister aw cɛ lät. It's not something mɛ easy kä ŋä nyanas. Cɛ liak ni rɔɔdɛ. Thilɛ position mɛ go̱o̱rä. Mɛ wä ca kɔn puany ka thin di dun ca puany kɛ mɛ lar kɛ mɔ kɛ la tɔ kɛ ni ji̱n dir ŋɛɛr. Tɛ di di ŋuan ti ca puany ni ŋä. Ɛ ram mɛ kuɛy ni ni ci puany dɛ. Min bä lueeni yɛ, bä lueeni ji̱n nyanas, please. From today ji̱n a ji̱n mandaba. Cu nyɔ go̱o̱r ɛn ɣöö kɔn kɔn a ji̱ a ban te ba rom. Ŋän ca rom du ca yɛ go̱o̱r ji̱n a ji̱n mandaba. Kä cu nuɔɔri cu gɔny. Liŋɛ gɔaa lar ji̱ mɛ cu nuɔɔri cu gɔny ti rɔɔdu kä nyi nuɔɔrä. Nyuuri la politician mi wä te mi wä lar politician biɛ wä jɛ. Mɛ tɛkɛ mɛ bi jiɛ la politician biɛ wä jɛ. Biɛ wä cam mɛ run nɛ muɔlɛ cu lɔc a jiɛ ju jɛ can a jiɛ ju jɛ ci tim ti ko thi ji̱ duɔɔr. Cu wä mi ci thi yio̱w ji̱ nyanas ci jiɛ kiri jiɛ ŋot i̱ gɔaa i̱. I̱ wä ci thi yio̱w ji̱ nyanas ŋot i̱ gɔaa i̱. Kiri jiɛ ji̱ nyanas yɔ̱ŋ ŋot ɛ nhɔk ji̱ nuɔr kiri jiɛ ji̱ nyan nuɔrä. Ŋot ɛ a ji̱ nyanas yɔ̱ŋ kiɛɛr kiri jiɛ. Lakin te pɛn kur la ŋa̱r ŋa̱r bi jiɛ kɛ wä go̱o̱ri miɛth jiɛ kɛ. Cu rɔ ŋa̱r ŋa̱r kɛ wä go̱o̱ri mi cami. Cɛ gɔaa. Cu kueŋ ni mi̱eth nhiam nyanas. Mi̱eth cuɛ kueŋ nhiam. Giri cuɛ kueŋ nhiam, giri kueŋ nhiam bɛ i̱ bath. Giri ji̱ wi̱i̱ kueŋ nhiam bɛ i̱ bath. Kɛ jiɛn kulɛ kɔ nuɔrɛ ji̱n bi dɔ̱ŋ bi nuɔrɛ bi kɔ ba i̱ nhɔ ja̱ŋ rɛy kɛ thok ja̱a̱n ba i̱ kun mi position bi kulɛ mi no, it's not. Ŋa̱c jɛ wä yɛ dhurum ti kɔn te na thi̱n kä dirɛ, te na thi̱n kä dirɛ. Ŋa̱c ji̱ cäŋ ɛ dan ji̱n nyanas yɔ̱ŋ, let me give you a message. Cäŋ ɛ dan duɔl nɛ duɔl kä Nairobi. Ŋi̱i̱c jɛ duɔl ta̱thi̱n. Ŋi̱i̱c duɔl nɛ hotel ŋi̱i̱c jɛ ta̱thi̱n. Ŋi̱i̱c jɛ ta̱thi̱n. Ŋi̱i̱c, I was counting a minute. Mëë te i̱ thi̱n thi̱n ti thi̱n ta̱thi̱n tekɛ thi̱n na dɛn ni kɔn ti nhiam ta̱rɛ idiɛn mi ti kɛ picture wä gulɛn picture kɛ biɛ jɛ ta̱thi̱n. I'm not the easy man. Mɛ la show up. Ci ŋän a show up man. Cäŋ show up ŋän ŋän lɛr show up no. Ci ŋän a show up man. Cäŋ mɛ la ba kä video la ba bi indi cäŋ ŋän show up bä rɔɔdɛ ca yin kör Peter bä kɔl bä ruac no. La dɛn mi nan dɛn nuɔrɛ te. Mɛ dee ga nuɔrɛ kɛl dee te. Thilɛ ga nuɔrɛ kɛl mɛ go̱o̱l liaadɛ thilɛ ram nɔ liaadɛ. Ta̱a̱ gaat. Ta̱a̱ gaat. Ci ŋän ɛ wur Mi jälɛ jɛ lɔrä mɛ kui̱ jɛ ɛn piɛth gan kä kui̱ kɛ ŋa̱a̱dä kä no ŋa̱cɛ bɛydɛ. Nɛy ti ŋa̱ckɛ ŋä kɛn mi cɛ rɛɛr kɛ rol buny ni mɔmɔ. Ŋa̱ckɛ ŋä. Nyan na ŋa̱c ji̱ kä kɛm kä Panyido. Don't forget. Mëë la tiekɛ relationship yɛn ɛ Bor Gatwec. I do know you very well. Cuŋ guic ɛnɛ ɛn cieŋ ɛn ɛ easy. Ŋa̱c jɛ ɛn background wä thiee Bor Gatwec. Bor Gatwec wä thiee jiöni jɛ ram ɛ ŋa. Bor Gatwec boyfriend du wä thiee jiöni jɛ ram ɛ ŋa. Cu yɛ go̱r wä nɛnɛ bi wär ŋän ŋa̱c ji̱ cɛ yi kui̱c. Ɛn wä bi wär ŋän ŋa̱c ji̱. Ɛ ji̱n kui̱ ŋä bat ŋän ŋa̱c ji̱. Ti kä Block 5. Ŋa̱c ji̱ gɔaa. Mi la ben ikɔn ɛ Bor. Ŋa̱c ji̱ gɔaa. Cu ben ŋän kuɛ, cu ben ŋän nɛn ji̱ kä ɛ bay ben nɛn kä wä ci la governor ca inaŋ ma kala ca ni kɛ no. I do know you very well, Nyanas. So ji̱n can bi gua̱c kɔn ji̱ kä thim bä lat kɛ ji̱ kä thit ŋuan di bä kuɛn kɛ ji̱. Bä jiɔni ji̱ ji̱n mandabä duɔr biɛ ji̱. Mi go̱o̱r ni kuäär, go̱o̱r ni bi, go̱o̱r ni bi cam bi kɛ lɛn ji̱ mi wi̱n nuɔrɛ wi̱n a wä nyuur. Ba yi ŋa̱c ji̱n nyan a ba yi mi cam mi cie moc kɛ tha̱a̱ŋ man. So but cu na cukɛ kɔ, cu na cukɛ näk. Cu rɔ jakä ran am ni bi na gua̱ny kä ja̱a̱ŋ ba yi kul moc telephone ni ja̱a̱ŋ bi gan nuɔrɛ wä näk kɛ ba yi moc yio̱w. A bi nyin nuɔrɛ kɔ ba gan nuɔrɛ wä näk cu jɛ lät. Nɛ walɛ mɛ woc rɔɔdu thi̱n. Cäŋ ca i̱ moc kɛ yio̱w ɛ jiön naŋ kɛ jiön kɛ cakɛ bi naŋ ŋän mandabä. Please. Lueek ni ji̱. Cukɛ nhɔk kɛ yio̱w ɛ tɔ. Ŋa̱c jɛ ci gaatku di̱r, ci gaatku di̱r, ci nyieeku di̱r, ci ŋu lɛl jal kɛl nyieeku whatever, ci lan ciek kɛl nyieeku whatever, but don't forget tëë ca la lɛl kɛn ɔnɔ. Jeth jɛ lar yɛn nuɔrä cuɔrä gakɛ jɛ Nyanath. A raan ci Nyanath cɛ jɛ käth, a raan ci Nyanath kueth, a raan ci ruac kɛ Nyanath nɛn jiäk palɛ jɛ Nyanath. Bɛ dun jɛ lap jɛn palɛ jɛ. Ŋän cä gakɛ jɛ, let me tell you, cä gakɛ jɛ. Cäŋ biɛ nyɔ kueth ni run muɔlɛ bɛ raar kɛ video mi dit biɛ kueth den tɔŋ, den tɔŋ, den tɔŋ. You not gonna do anything to me, let me tell you. I'm a well educated. Arabic and English. And I'm intellectual. Ala Nyanath Yuaŋ ya kɛ. Ala kuŋ cɔl Dɛŋ Yuaŋ. Ala kuala Dɛŋ Yuaŋ. Kɛ ji̱n Nyanath Yuaŋ. Ala kuala Dɛŋ Yuaŋ kɔ cikɛ jiök go̱o̱r wä nɛnɛ ba dirɛ, ba diktor, ba diktor wä mi wä na jiɛ bɛ wä nɛ. Kala ji̱ kua cɔl Nyanath Yuaŋ kua cɔl Dɛŋ Yuaŋ. Kuala gat Yuaŋ. So it make you happy. I hope make you happy Nyanath. Kuala gat Yuaŋ kɔn na rɛw. Kula Nyanath Yuaŋ, bala Dɛŋ Yuaŋ. Kual te thin nɔ kɔn ji̱. Ɛ jɛ dup di nɔ ne jɛ. Wä ba kɔn cɔl gat Yuaŋ kɔn na rɛw. So, Nyanath, please, gɔri, cä gak kɛ ji̱, thilɛ mɛ rɔ korom kɔn ne wun ne yak nuɔrɛ, kä cieŋ nuɔrɛ jɛ giɛn lo̱o̱ kä ji̱. Thi kɔn personal kɔn ji̱ personal kä kɔn ne ɣöö gɔny nuɔrɛ, kä cieŋ nuɔrɛ jek, kä go̱o̱r bi gat nuɔrɛ na. Ɛ jɛn dee lar ji̱ nɔ. Min lo̱o̱ kä ji̱ ɛ ɣöö gɔny gaat nuɔrä kä go̱o̱ru bi gaat nuɔrä bikɛ nä kä go̱o̱ru ka̱ŋ ma ka̱n di̱t ma ka̱ŋ ma ka̱n ɛ wänä kɛ nyier kä go̱o̱ru di gaat di na yan kä Jubɛ kɛ nyier. Ɛ ji̱n bä dee tɔ̱ aŋ go̱o̱ru bä na go̱o̱ru te pɛn bä la dee ku la lät lät inɛ wän ŋa̱c ji̱ ŋa̱c ciötdu. Mi ci lar duɔl di kɔn la wi̱i̱ thi̱n rɛ Jubɛ te pɛn di̱t ŋɛɛr. Mi ci lar ja̱a̱ŋ am ji̱ kɔn ruac kɛ ji̱ di̱t ŋɛɛr. So I'm not going after you. Kɛ ɣöö I will never benefit from going after you, Nyanath Yuaŋ. So jɛn dee lar ji̱ nɔnɔ, cool down. Luny ni tɛk lap ciɛk, leave ni position ni bi Kuoth ji̱ moc kɛ position. Dɔ̱ŋ ba i̱ cɔl ɛ Kiir wä go̱r position kɛ piny cɛ rɛ mɛ ci dollar go̱r kɛ pinyɛ kä ci wut in cɔal ɛ Lambuth go̱r kɛ pinyɛ kä ci nɛy ti kɔm ben ni ji̱n kä kɛ na Lambuth ni kɔn kuay ni ji̱ kä kɛ. Kä di̱t ni ji̱n kä kɛ kɔl ri ji̱n kä kɛ. A go̱r ji̱n a mäth bi gua̱cɛ. Lakin kɛ wä däk rɔɔdu kɛ lɛp wä kä däk rɔɔdu kɛ mi go̱r bi cam jɛ lo̱k kɛ ni ji̱. Kɛ wä ji̱n mi ci kɔn thiec ni kuän ca idɛ moc kɛ kuäär. Mi kɔn thiec ni kuän kä Kiir go̱r yio̱w kä go̱r bia moc ci kuäär cie bi jɛ. Ci position cie bi jɛ kä Jubɛ ŋa̱c jɛ kumɛ Jubɛ. Mi kɔn thiec ni ɣöö mi tɛɛ mi tɔl kuäär mi tɛɛ kɛ yio̱w ŋän dee gaat kä gul kä Nairobi mi tɛɛ yio̱w ti dee jɛ ba kɛ ɣöö ni yio̱w ca yɛ moc position kɛ ba ŋa̱c ɣöö dɔ̱ŋ dee ikɔ. So ji̱n cu jɛ go̱o̱r ni wä nɛnɛ bi rɔɔdu ŋa̱r ŋa̱r. Kɔn ɛ Dɛŋ Tɔaŋ ni ŋäcnɛ yɛ rɛy Jubɛ. Nɛ a kuac mɛ ni ɛn jɛ mɛ wä thiecɛ. Cɔl Mama Miɛr Wandɛ Jun jɛ Dɛŋ, who is Dɛŋ Tɔaŋ? Ni jal ni kɛ ca kueth kɛn to thiec kɛ Wandɛ Jun kɛ ŋu cia Dɛŋ Tɔaŋ la kueth mɔ. Ji̱n media mɛ ba thin ki̱n ben thin. So ji̱n tirɛ media ciɛ guam lap lap. Ma ley ba ma ji̱n ba guiy rɛy ruacdä naath ba ŋäc evaluate ba guiy ma ŋän guan kayä kɛ ma ŋän guan thɔn cä dee gak kɛ jɛ. Ɛŋ bi ŋä jiök guan kayä ɛŋ ram mi jiɛ ɛŋ cɛ ta̱a̱ nɛnɛ ɛŋ cieŋ kɛn bi gak ŋä nya naath. But message in lar ji̱n a wän mi cä la naath ɛ wä video pay ben ji̱n cɛ naŋ. Ni wä run cɛ naŋ cɛ wä kam ji̱ kumɛ cɛ kɛ jɔ nyamɛ jɛn bäŋä juɔrna ti baŋä bɛ lɛr kä duɔr. Period. Ca naŋ video ba translate in this week, next week baŋä cɔl mi wa thuk kɛ translate. Baŋä cɔl baŋä jiök kɛ nɛn ya ci nɛ jiɛ mi cɛ lar nɛn ni kɛ kui̱du kä mi cɛ lar mi cɛ lar. Dhɔra mi ca na threat thin. Ca na threat kɛ wunɛ baŋä bɛ go̱r bɛ na ciɛ kɛ dhɔr wunɛ Jubɛ nɔ. Dhɔr mi ca na threat thin. Ca na threat, ca na jiök ŋänɛ bi na, bi na duay dual ŋänɛ bi na, kä bi go̱r naath, bi juɔr naath thil jɛ dhɔra wänɛ mɛ. Gua̱a̱th ti nɛ thi̱n ca lɛl nɔ. So cieŋ run bi duay dual. I do have a good connection. I serve this country in the United States. Cieŋ nɛ citizen mɔ rɔk rɔk. Nyanath, I don't drink, I don't smoke. Let me tell you from today. I don't drink, I don't smoke. Cä mäth kä tap, kä cä mäth kä kɔaŋ. I'm a very pure man and I serve this country. Mi cɔalɛ USA. Kä cä serve kä country thin cɔalɛ South Sudan. Don't play a game. Wä go̱r a dee diɛn cɛ ŋän. Ya Gatdet ci kä mär ru cɛ jɔc. Ya dit ji̱ ben puc kä mär ru cɛ jɔc Gatdet. Kä mär ru, jäni gua̱a̱n an te ni da̱rɛw.